A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh daaih zoux leiz-baaix, mbuo jiez gorn baaux nzung yiem 84, Yie nyei kuv gorx-youz gaanv daaih sienx Yesu oc. Mbuo haaix dauh haih souv nor, tov souv jienv taux yie mbuo baaux nzung, mv haih souv nor zuqc mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqc yiem Ziouv Yesu oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi bieqc daaih haiz laangh laangh naaiv yangh nyei, laengz zingh Tin-Hungh camv. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo daaih sung yangh duqv nzuonx naaiv daaih ninh benx siangx norm dorngx, cing-nzengc haic nyei dorngx, bun mbuo duqv lorz norm dorngx daaih bun mbuo yaac haih cing-nzengc nyei yiem mbuo nyei maengc, dongh nyungc-nyungc zoux bun mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun mbuo nyei sienx fim mv puix duqv Tin-Hungh nyei, bun mbuo yaac duqv yiem naaiv duqv jouh ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei sienx fim, dorh bun mbuo cuotv nzengc, cing-nzengc nyei yiem ninh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz mbuo mangc nyei, mbuo gorngv passionately serving God oc. Mbuo mienh waac gorngv longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc, the book of Colossians chapter 3 verse 23 oc, ninh gorngv mbuox mbuo, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc bungx hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. And whatever you do, work at it with all your heart, as for the Lord and not for men. Mbuo nyei hoc dauh hnoi mbuo mangc. All great things happen in life because of passion. Nothing great is accomplished in our life, in lifetime, without passion. Nyungc-nyungc longx nyei cuotv daaih nyei, mbuo zuqc mbuoqc hnyouv fai mbuo zuqc buangv hnyouv zoux, se daaih haih zoux duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc, fai yiem baamh gen nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih buangv hnyouv, mbuo mv mbuoqc hnyouv nor, mbuo zoux nyei hnyouv mbuo daaih zoux mv cuotv aqv. Mbuo zoux mv cuotv hnyouv oc. Mbuo mangc mbuo nyei mungv naaiv, fai mbuo nyei Sandai Bridge naaiv, mbuo mangc yietc norm jiouh Sandai Bridge naaic, maiv maaih haaix nyungc mueiz oc, maaih nduqc norm jiouh jienv naaic hnangv. Mv baac weic mbuo nyei mungv nyei bieiv, ninh City Council wuov nor laangh daaih gorngv, mbuo nyei mungv mbuo zuqc longc norm ga'naaiv daaih bun mienh haih baeng duqv mienh daaih taux mbuo mungv nziaauc oc. Liuz hnangv nor mienh daaih taux mbuo mungv nziaauc nor, mienh jauh mbuo longc laem bueix, mingh mbuo laai la'haaix nyanc, mingh longc nyaanh yiem mbuo mungv, mingh za'laatc naaic ga'naaiv yiem mbuo mungv. Hnangv nor mbuo duqv nyaanh daaih bieqc mbuo nyei oc, bieqc mbuo nyei mungv. Liuz ninh mbuo nyei gomv norm jouh daaih janx naaiv, ninh yaac gomv daaih jouh naaiv yietc norm lungh ndiev dongh wuov zanc nyei ziangh hoc ninh gomv duqv maaih siec norm, mbiouh norm jouh naaiv oc, ninh ceix norm jouh naaiv duqv siec norm jouh. Weic zuqc ninh wuov dorn naaiv janx daaih gomv naaiv, weic zuqc ninh maaih mengh dauh janx. Ninh zorc gomv daaih jouh, gomv daaih jauv naaiv oc, ninh weic zuqc ninh mbuoqc hnyouv, ninh oix mv deix jauv mingh bung ndau, ninh zanc gomv mv gunv nongc aqc nyei, longc nyaanh camv nyei, baac ninh zoux naaiv. Hnangv nor se haih zoux duqv cuotv daaih. Mienh se daaih mingh lorz ninh mingh oc, se daaih lorz ninh mingh zoux daaih gomv norm jouh daaih yiem mbuo nyei oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv. Gorngv mbuo mbuoqc duqv nor, mbuo oix nor, mbuo zoux, mbuo buangv hnyouv. Hnangv hnoi mbuo mingh ndiev, mingh ndiev nziaauc, mingh Jackson wuov, nyanc wuov lobster wuov oc. Mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo oix, mbuo buangv hnyouv, mbuo se daaih mingh. Mv gunv go gorn, singx nyuiz gorn, mingh mv baac mbuo duqv, yaac mbuoqc hnyouv, buangv hnyouv mingh mv baac. mbuoqc hnyouv buangv hnyouv, mv gunv jangx gorngv, o, kaux daaih nor mbuo njuov gorx mv fungc aqv nor. Mv baac deix nyutc naaic, mv kuaix mv taux mbuo nyei hnyouv, paax mv taux mbuo nyei hnyouv, paax mv taux mbuo nyei ndopv. Mbuo ndopv hmien jieqv nzengc, buoz jieqv nzengc yaac mv joux taux, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo mbuoqc duqv mbuo oix mbuo mingh oc. Mbuo mbuoqc duqv mbuo oix mbuo mingh. Hnangv naaiv nor, zanc mbuo zoux duqv mbuo saah mingh. Passion is what energize our life. Passion give us hope. Passion make the impossible possible. Passion give us a reason to get up in the morning and go. Mbuo oix nyei naaiv, mbuo mbuoqc hnyouv naaiv, zoux bun mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maaih qaqv daaih, zoux bun mbuo oix daaih mbuo saah mingh. Mbuo nyei, mbuo oix mbuo mbuoqc hnyouv naaiv, bun mbuo maaih lamh kaux, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor. Dongh mbuo buatc mbuo kaux maiv lamh kaux, mbuo maiv lamh mangc oc, cau mbuo hmien faaux mv daaih aqv. Fai mbuo mbuoqc hnyouv mbuo buangv Tin-Hungh, mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo zoux duqv mingh. Yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo maengc, mbuo oix fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Dongh maaih zungv nyungc jauv duqv gengh borqc taux mbuo maengc zoux mbuo mau, mv baac mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo daaih zoux duqv mingh. Hnangv gorngv mbuo mv mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo buangh deix baav jauv daaih la'nyauv yiem mbuo nyei maengc oc. Baamh gen mbuo nyei laangz zaangc nyei jauv la'nyauv taux mbuo nyei maengc, mbuo mv mbuoqc hnyouv mingh baaix dorngx aqv oc. Mbuo caux mbuo jiu-baang doic fai caux haaix dauh doic, mbuo mv bieqc hnyouv doic, mbuo mv mbuoqc hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo mv mingh la'baaix dorngx aqv oc. Mv deix jauv naaiv mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo buangv hnyouv oc, mbuo maaih passion yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo saah haih zoux, haih zoux duqv mingh. Mv gunv mienh haih baac zoux dorngc mbuo fai ni, se bouc zoux dorngc mbuo fai ni oc, yiem mbuo maengc maaih zungv nyungc jauv gengh la'nyauv mbuo maengc fai ni, mbuo zungv haih zoux mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo haih guangc duqv mingh, haih guangc duqv mingh, mbuo haih mingh duqv taux, mingh duqv taux norm dorngx. Lungh ndorm zanc mbuo maaih mbuo passion mbuo zoux gong oc. Mbuo zoux gong, mbuo faaux ndeic fai mingh zoux gong, maaih ziangh hoc mbuo zungv kouv gorx, maaih baengc, maaih sipv mun gorx, butv jienv hlaax, butv jienv juangv, mbuo zungv zuqc mingh. Mbuo zuqc hnyouv mingh naaiv, mbuo zuqc maaih norm passion, mbuo zuqc buangv hnyouv mingh, buangv eix mingh oc, nqoi eix mingh. Weic zuqc mbuo oix bun mbuo nyei fu'jueiv oc maaih la'hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv, bun ninh mbuo mingh hungh hien ninh mbuo mv zuqc nyei mienh maaih lui-houx zuqv, mv longx lui-houx mv hopv, bun mbuo haih maaih biauv yiem, mbuo mbuoqc duqv oc, mbuo mingh zoux gong. Mbuo zoux i norm gong, buo norm gong fai ni, mbuo mbuoqc duqv, weic zuqc mbuo yaac maaih mbuo nyei cell phone daaih longc. Mv deix nor mbuo mbuoqc duqv, mbuo zorngh zoux duqv. Mv gunv kouv yaac baac oc, mbuo mbuoqc duqv mingh. Mbuo oix nyei jauv. Is it froze? Without passion in our life, without passion, our life will become boring and dull. Passion mobilize us into serving God. Hnangv gorngv mbuo mv maaih passion, mbuo mv mbuoqc hnyouv, mbuo mv oix hnyouv nor, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zueiz jienv ndau haiz mv maaih ความหมาย oc, mv maaih ความหมาย yiem mbuo nyei maengc. Haaix jangx mv maaih haaix nyungc mueiz yiem mbuo nyei maengc nor. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo mv mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh. Mbuo daaih taux naaiv zoux leiz-baaix hnangv siangx mi'aqv, mbuo yaac mv maaih jorm hnyouv daaih gorngv mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix ceng Tin-Hungh, oix zoux ninh Tin-Hungh nyei gong, oix ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Mv deix jauv naaiv mbuo mv maaih daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, gorngv mbuo mv mbuoqc hnyouv yiem Tin-Hungh naaiv. Passion is what persuade missionary to explore, to go to a country they're not familiar with, to go where man have not gone before, to go to bring Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, bun dauh dauh mienh dongh mv haiz jiex Tin-Hungh nyei fienx, zungv mv haiz jiex Ziouv Yesu gorngv, they didn't even heard the name of Jesus before oc. Zungv mv haiz jiex norm mbuox gorngv Yesu norm mbuox, zungv mv haiz jiex. Zoux hengh douh gong nyei mienh naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih norm passion, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo oix Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv gunv yiem deix norm deic-bung deix norm dorngx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv norm deic-bung nyei dorngx, nyanc la'hnaangx ganh nyungc, gorngv ganh nyungc waac, mv baac zoux hengh douh nyei gong, ninh mbuo mbuoqc Ziouv Yesu, ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu. Ninh mbuo mingh oc, ninh mbuo mingh nyungc dorngx, ninh mbuo zungv korv mingh nyungc dorngx gorngv, ov, maaih mienh mingh taux jiex dorngx, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo mingh nyei dorngx dongh mienh mv taux jiex nyei dorngx. Mienh zungv mv haiz jiex norm mbuox gorngv Ziouv Yesu norm mbuox naaiv zungv mv haiz jiex. Ninh mbuo ndaam nyei Ziouv Yesu nza'hmien jaax, caux Ziouv Yesu, dorh Ziouv Yesu nyei hnamv, dorh Ziouv Yesu nyei njoux maengc mingh bun ninh mbuo, dorh jienv Ziouv Yesu nyei nziaamv mingh nzaaux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh kaux, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Ninh mbuo zoux hengh douh gong mienh weic zuqc ninh mbuo maaih passion ninh mbuo nyei maengc, maaih passion ninh mbuo nyei hnyouv oc. Passion causes us to spend late night hour praying for our family, praying for our brother and sister, praying for our parent, praying for the leadership of our church, praying for our pastor. Passion mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh naaiv, Bun mbuo naaic ndorm jiez sin, jiez sin daaih, bun mbuo mv la'kuqv yiem mbuo maengc. Mbuo da'yietv nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac norm ziangh hoc mbuo bueix fo bueix njormh ziangh hoc, mbuo zoux gong nzuonx daaih mv gunv haaix la'nyauv mv baac mbuo maaih norm passion, mbuo maaih norm hnamv yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu naaiv, mbuo hnamv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh naaiv. Mbuo yaac tengx mbuo nyei hmuangv-doic daux gaux, tengx mbuo nyei auv nqox daux gaux, tengx mbuo muoz-doic daux gaux, tengx mbuo jiu-baang, jiu-baang bieiv daux gaux, jiu-baang fin-saeng daux gaux, weic zuqc mbuo maaih hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo oix bun ninh nyei nyungc duqv longx. Mbuo yaac oix yiem hmuangx nyei. Mbuo maaih deix ziangh hoc la'nyauv gorngv mbuo, mbuo m'zing nyuiz mv baac weic zuqc mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx jienv dang koi Ging-Sou daaih, doqc Ging-Sou oc. Doqc Ging-Sou oc, hiuv taux ninh hnamv bun mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo nyei passion yiem Tin-Hungh oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Passion is what make us good Christian. Passion is what make us good Christian and turn us into a great Christian. We have got to have passion in our faith, in our life, in serving God as a Christian. Mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo buangv hnyouv naaiv, yiem mbuo maengc, yiem Tin-Hungh naaiv. Zeiz nyei mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh. Norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv, taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih yiem naaiv. Mv baac weic mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo gorngv kungx benx sienx Yesu mienh hnangv, mv baac benx mbuo gengh longx haic sienx Yesu mienh. Mbuo haih benx longx haic sienx Yesu mienh. Mbuo zuov zuov mv duqv taux naaiv leiz-baaix hnoi mbuo daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo zuov zuov mv duqv taux oc, yiem biauv ziangh hoc mv gaengh taux leiz-baaix hnoi, mv gaengh taux Sunday naaiv, mbuo zuov koi Ging-Sou daaih mbuo ganh doqc. Mbuo zuov zuov koi mbuo nyei nzung sou daaih mbuo ganh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih passion mbuo nyei hnyouv nor, mbuo oix hnangv nor zoux. Mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh nor, zanc-zanc mbuo maaih mbuo nyei hnyouv mbuo maaih hnangv nor, mbuo zuqc koi, mbuo zanc-zanc oix koi nzung sou daaih baaux nzung ceng ninh. Gorngv mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, lorz zipv jienv ninh hnamv, lorz zipv jienv ninh eix yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo gauh longx jiex nyei oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaiv nor bun cing mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc maaih passion yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo zuqc mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo cingx haih zoux, mbuo haih daaih ga'nitv fatv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Passion is what makes us love God with all of our heart, our soul and mind, and with every breath that we take and breathe. Make us love God even more because of passion that we have for our God, our Lord Jesus Christ. God doesn't want us to love Him half-hearted, a little bit only in our life. God doesn't want our little faith. He wants all our faith, all our heart to love Him with all our mind. Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv ninh longx nzengc mbuo cong-mengh. Mbuo mbuoqc hnyouv nyei hnamv ninh, mbuo buangv hnyouv nyei hnamv ninh, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv. Norm-norm qiex mbuo tauv bieqc nyei mbuo yaac hnamv ninh. Norm-norm qiex mbuo tauv cuotv nyei mbuo yaac hnamv ninh. Ninh gorngv bun mbuo hnamv diqv dien longc dien mbuo nyei mbu'nziu bun ninh hnangv, bun yietc buonc mbu'nziu bun ninh fai bun diqv dien mbuo mbu'nziu ninh hnangv, mv zeiz. Ninh oix mbuo bun nzengc mbuo nyei mbu'nziu ninh, longc nzengc mbuo mbu'nziu yietc norm mbu'nziu daaih hnamv nzengc ninh, bouh cunv jienv ninh oc, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh oix mbuo hnamv ninh liuz naaiv camv. Ninh gorngv oix bun mbuo hnamv dien ninh mv zeiz oc. God wants us to love Him with all our heart and soul and mind oc. Don't give God half-hearted, half our heart. Give it all to Him. Maiv dungx bun Tin-Hungh zuqc diqv dien yiem mbuo nyei maengc hnangv, diqv dien ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo kungx hnamv gorngv, Ov, yie norm Sunday naaiv zuqc hnyouv, yie zuqc da'naaiv zoux leiz-baaix zuqc hnyouv. Yie zoux gong la'nyauv gorx, zungv maiv ziangh hoc nyei day off, why do I have to come to church on my day off oc? Mbuo zungv la'nyauv gorx, zungv maiv ziangh hoc hiuv kuonx naaiv. Mv baac mbuo hiuv kuonx nyei ziangh hoc mbuo zuqc daaih zoux leiz-baaix. Fai mbuo zoux gong la'nyauv gorx, mbuo zoux gong mbuo jangx cuotv daaih, maaih jiu-baang mienh gorngv zoux norm leiz-baaix, mbuo gorngv naaic la'nyauv gorx, naaic maiv maaih deix, maiv maaih da'haaix jienv da'haaix hnyouv, ninh mbuo zuqc hnyouv oix mingh zoux leiz-baaix yiem norm biauv zuqc hnyouv oc. Mbuo maiv ziangh hoc mingh. Mbuo make excuse daaih oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo maiv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo mv mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv za'gengh passionately serving God, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo samx maaih mv deix yiem mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei sienx fim. God wants us to do everything passionately when it comes to loving Him, serving Him, and living for Him. Hnangv naaiv nor mbuo buatc gorngv mbuo za'gengh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo laangz doic, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo buangh zuqc nyei a'hneiv haic nyei hnoi, ninh mbuo cuotv seix hnoi fai ni, ninh mbuo nyei fu'jueiv graduation fai ni oc, Haaix nyungc hnoi lengc zaengx ceng Tin-Hungh hnoi fai ni? Ninh mbuo la'mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc. Ninh mbuo zoux nor la'baaix laengz zingh Tin-Hungh. Fai ninh mbuo buangh zuqc maaih zeqc naanc, maaih baengc fai maaih kouv nyei ninh mbuo nyei maengc ni oc, yiem ninh mbuo hmuangv doic ni, ninh mbuo oix jouh mbuo jiu-baang mienh tengx ninh mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh nyei en tengx ninh mbuo ni. Mbuo yaac buatc taux norm dorngx, mbuo laengz zingh taux norm dorngx. Mbuo se gorngv buatc ninh mbuo zoux leiz-baaix, oix mingh zoux leiz-baaix, fai mienh buoz jienv hmuangx mbuo tengx ninh mbuo la'nyauv zuqc mbuo naaic, mbuo mv hnangv nor hnamv, mbuo mv hnangv nor hnamv aqv. Mv gorngv mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh nor oc, mbuo laengz zingh ninh hnangv. We get distracted, and everything in our life conspire to keep us from being passionate about God, to keep us being passionate serving God. We get so distracted because what? Because God love us so much, He bless us so much. Tin-Hungh maaih camv nyungc jauv yiem naaiv baamh gen, baeng mbuo zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, baeng mbuo zoux bun mbuo lueic jiu-baang, mv oix fu-sux Tin-Hungh, mv oix fu-sux zoux jiu-baang nyei gong. Baeng mbuo zoux mbuo mv oix daaih leiz-baaix dorngh zoux nyungc, weic zuqc ninh, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv longx bun mbuo oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo maaih nyaanh longc, bun mbuo zoux gong gorngv-ziouv longx, mbuo maaih jienv vacation time. Mbuo mbenc vacation daaih mingh aqv. Mbuo mingh vacation, mbuo mingh vacation, mbuo mv oix daaih naaiv ceng Tin-Hungh aqv. Mbenc bun mbuo maaih nyaanh maaih sin zorng maaih fuqv oc. Mbuo duqv nyaanh daaih mbuo za'gengh zoux birthday yiem biauv, heuc jienv mbuo doic mbiouh mbiouh caux mbuo biauv zoux nyanc zoux hopv, zoux mbuo leih baeng mbuo leih go Tin-Hungh, weic zuqc nyei naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh ceix fuqv bun mbuo. Mv baac mbuo buatc liuz naaiv mbuo la'kuqv ninh oc, zoux daaih bun mbuo oc, zoux baeng mbuo leih go Tin-Hungh mingh, zoux mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh mingh, zoux mbuo mv oix daaih zoux leiz-baaix mingh oc. Mv zeiz zungv naaiv mbuo hnamv longx, mbuo zaah longx, mbuo mangc Tin-Hungh ceix fuqv ninh hnamv mbuo. Ninh nyei fuqv bun mbuo naaiv mbuo dorh daaih oc, mbuo mv zuqc la'kuqv ninh fuqv. Mbuo mingh nziaauc ziangh hoc maaih mingh nziaauc nyei oc, mv baac mbuo mingh nziaauc mbuo zuqc lorz jienv ziangh hoc. Mv gunv yiem haaix norm mungv mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo zuqc mingh taux ninh mbuo zoux leiz-baaix, lorz taux duqv norm, lorz taux duqv norm leiz-baaix dorngx daaih, yiem norm mungv daaih mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix oc. Mbuo maiv dungx guangc Tin-Hungh dongh leiz-baaix hnoi naaiv, mv gunv mbuo yiem haaix dauh fih hnangv nyei oc. It's okay to be passionate about anything and everything in our faith, except our faith, except our relationship with God oc. Mbuo hnamv daaih mv deix mbuo could make excuse, zeiz nyei lorqc, yie maaih vacation, yie daaih lauh lauh yietc hnyangx fai oc, 6 hlaax nyieqc fai 3 hlaax nyieqc oc, quarterly naaiv, yie dorh jienv hmuangv doic mingh nziaauc. Miss church yaac ok nyei, mingh nziaauc yaac ok nyei oc. Gorngv mbuo dorh mbuo zoux deix jauv nor, mbuo fu'jueiv yaac mv nitv Tin-Hungh, fu'jueiv yaac mv nitv Tin-Hungh, mv nitv jiu-baang, weic zuqc mbuo dorh jienv mbuo mingh ga'nyiec nziaauc nyei jauv camv mingh oc. Mbuo gorngv ok nyei lorqc, mbuo nzunc baav hnangv mbuo zoux norm biauv, zoux leiz-baaix yiem biauv, mbuo mv zuqc mingh lorqc oc. Maaih mienh mingh nyei oc. Yie mbuo ok nyungc, mv dangh mingh biauv yaac ok mv nyungc mi'aqv. Dangh mingh mienh bueix horngh morz mbuo yaac ok mv nyungc mi'aqv. Zoux daaih mbuo daaih ok nzengc mi'aqv. Zoux daaih mbuo leih go Tin-Hungh nzengc mi'aqv, mbuo mv nitv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Mbuo yaac ok mv nyungc leiz-baaix dorngh oc. Zoux zoux mbuo nzauv nqaeqv jienv mingh, nqaeqv jienv mingh, mbuo saa jienv mingh, mbuo saa jienv mingh, mbuo ganh namx jienv mingh, mbuo ganh namx jienv mingh, mbuo ganh mv nitv fatv Tin-Hungh jienv mingh oc, yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo dorh mv deix jauv daaih bun mbuo nor, it dissipate our energy. We must keep our passion going, keep our fire of faith going on, or going on. Gorngv mbuo maaih hnangv nor naaiv dissipate nor, bun mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh manc-manc saa jienv njiec, namx jienv njiec, hei jienv njiec, hei jienv njiec oc. Mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh nyei, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh nyei yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, saa jienv njiec, hei jienv njiec, mietc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo douz manc-manc, manc-manc daic jienv njiec yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv mbuo maaih mv deix jauv, mbuo bun deix jauv daaih baeng mbuo nyei maengc naaiv. When we first become a believer, we are excited about it. We are so happy that we are saved, that all our sins are forgiven, and we have a purpose for living, and we have a future home in heaven, which Jesus has built for us. Right? When we first become Christians, was when we first accept God in our life. Dongh mbuo jiez gorn mbuo duqv zipv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, dongh jiez gorn mbuo jangx duqv lorz buatc Tin-Hungh yiem mbuo maengc, mbuo nyei sienx fim oc, mbuo henv gorx, mbuo a'hneiv gorx yiem Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv gorx Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv gorx yiem Tin-Hungh, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei zuiz naaic, Tin-Hungh tengx mbuo guangc nzengc mi'aqv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu. Tin-Hungh zeix ziangx tin-dorngh oc. Ziouv Yesu zeix ziangx tin-dorngh bun mbuo oc, bun mbuo yiem, mbuo maaih mbuo dorngx yiem mi'aqv. Mbuo lingh wuonh maaih dorngx yiem mi'aqv, mbuo lingh wuonh maaih lamh hnamv mi'aqv. Mbuo lingh wuonh maaih lamh kaux mi'aqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo a'hneiv gorx oc. But as time goes by, we begin to lose our faith. We begin to lose our enthusiasm. Our fire start to dissipate. Mv baac mbuo sienx daaih lauh, sienx daaih lauh, yietc hlaax nyieqc jiex yietc hlaax nyieqc, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx oc, mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec. Mbuo leih go jienv Tin-Hungh mingh, horpc zuqc mbuo sienx fim gauh nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh, horpc zuqc mbuo gauh nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh, horpc zuqc mbuo gauh zoux leiz-baaix, horpc zuqc mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo leih go jienv Tin-Hungh deix jauv mingh oc. Mbuo nyei a'hneiv fai mbuo nyei jorm hnyouv fai mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, manc-manc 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 oc, biaux jienv mbuo mingh, leih jienv mbuo mingh, leih jienv mbuo nyei hnyouv mingh, leih jienv mbuo go mingh. Mbuo nyei sienx fim oc, zieqc jienv hiaangx yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv, zieqc jienv hiaangx hnangv douz naaiv, manc-manc manc-manc daic jienv njiec oc, manc-manc manc-manc daic jienv njiec yiem mbuo nyei sienx fim yiem mbuo maengc naaiv. What happened? What happened to it? Why does that happen with our faith? Why is it when we become a Christian, as time goes by, why don't our faith be stronger and closer to God? Why don't we come closer to God? Zoux hnyouv naaiv, zoux hnyouv nor benx deix jauv, benx fai hnangv nor mingh zoux hnyouv, zoux hnyouv cuotv deix jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Horpc zuqc oc, horpc zuqc mbuo sienx daaih gauh lauh, mbuo sienx fim gauh hlo mingh. Horpc zuqc mbuo sienx daaih gauh lauh oc, mbuo gauh nitv jienv Tin-Hungh fatv jienv mingh nyei. Horpc zuqc mbuo sienx daaih lauh, mbuo gauh hiuv duqv ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc mbuo sienx daaih lauh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nzie mbuo nyei maengc, tengx mbuo nyei maengc oc. Mbuo qiemx zuqc gauh camv jienv mingh, bun mbuo zuqc gauh bieqc hnyouv ninh, bun mbuo zuqc gauh buatc ninh nyei hnamv yiem mbuo maengc gauh camv jienv mingh hnangv oc. Mv baac zoux hnyouv mbuo kungx leih go jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Zoux hnyouv mbuo kungx haih namx yiem Tin-Hungh mingh hnangv oc. Because too much work causes us to lose our passion. Too much nothing boredom will cause us to lose our passion too. Too much of this will cause us to lose our passion for God, for our Lord Jesus Christ. Weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei jauv mbuo zoux gong camv fai ni? Maaih baamh gen nyei jauv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv daaih fai ni? Mbuo dorh mingh nziaauc nyei jauv caux mbuo nziaauc doic nziaauc, bun mbuo nyienc nyei jauv camv fai ni oc? Fai mbuo zoux gau mbuo lueic gau, mbuo daaih njien-youh gau, mbuo daaih zoux jienv biauv fai daaih jienv jiu-baang fai mbuo guangc gau mbuo mv zoux nyei, zoux bun mbuo lueic mi'aqv. Hnangv nor zoux mv deix i nyungc naaiv oc, mv deix i nyungc zoux bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo maiv qaqv Tin-Hungh. Mbuo zoux camv, zoux gong camv, mbuo maiv ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux gong duqv camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv fai Tin-Hungh zoux gong bun mbuo longx, bun Ziouv longx, mbuo mv zoux gong camv, mbuo duqv nyaanh camv, maaih ziangh hoc camv, mbuo mingh nziaauc, mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo mingh buonv orv oc, mingh mbatc mbiauz, zoux hnyouv oix zuqc dorh jienv Sunday daaih mbiauz nyanc diux nyei hnoi oc. Mv gunv oc, weic zuqc hnangv mbuo mingh, weic zuqc mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo buangv hnyouv mbuo mingh. Mv gunv mingh ndiev mbatc church naaic ndongc haaix go ninh mbuo mangc gaax. M'zing nyuiz nyuiz 1 a.m. duqv m'njormh taux wuov, liemh mbatc dangh zuqc aengx nzuonx naaiv kouv weic zuqc, weic zuqc mbuo buangv hnyouv, mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo oix oc, mbuo sangx zoux. Gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo oix hnangv nor mbuo bun Tin-Hungh nor, mbuo nyei mbuo yaac zoux duqv mingh nyei, mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo nyei sienx fim nyei Tin-Hungh naaiv mbuo yaac zoux duqv, mbuo haih ceix duqv mingh oc. It will cause us to stop caring. We don't care about God anymore. We don't care about other people anymore. We don't care about anything anymore oc. Gorngv mbuo buangh zuqc deix jauv naaiv, maaih ziangh hoc naaiv la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, baeng zuqc mbuo naaiv, mbuo mv gunv taux deix jauv aqv, weic zuqc hnyouv. Mbuo ganh mv zaah, mbuo mv dingh, mbuo mv hitv kuonx, mbuo tauv qiex mangc gaax, oh, what's happening in my life, right? Yie maengc se gorngv hnangv nor, yie ba'laqc mingh saau camv haic fai ni? Fai yie ba'laqc mingh baamh gen nyei jauv ba'laqc camv haic fai ni? Oc, yie nqaeqv naaiv mv oix daaih leiz-baaix dorngh saau camv haic ni oc. Mbuo zaah mangc deix jauv. Gorngv mbuo dorh deix jauv daaih baeng mbuo naaiv, mbuo yaac mv oix daaih zoux leiz-baaix, mbuo mv jienv Tin-Hungh aqv, mbuo mv jienv jiu-baang aqv, oc, yie mbuo mv jienv mbuo sienx fim aqv, mbuo mv jienv mbuo lingh wuonh aqv. Hnangv nor baeng jienv, baeng jienv mingh, mbuo zuqc take a step back oc, mbuo zuqc cau mbuo zuqc bieqc za'nqaang daaih, mbuo zuqc zaah mangc. Take time to recharge. So how's our passion today? How's our passion for God today? Are they lukewarm? Or are they hot for God, just like beginning when you found God? Mbuo zuqc take time za'nqaang daaih, mbuo zuqc cau bieqc za'nqaang, bun mbuo nyei sienx fim haih fingx jiex daaih. Bun mbuo nyei hnamv, mbuo mbuoqc hnyouv, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh nyei, bun mbuo haih fingx jiex daaih oc. Yie mangc gaax ni mbuo nyei passion ni, mangc zaah mangc gaax mbuo nyei mbuoqc hnyouv, mbuo buangv hnyouv Tin-Hungh ni. Hnangv haaix nor, ih zanc naaiv un-un hnangv fai oc, mbiouh-mbiouh hngongx-hmuangx hnangv oc, fai za'gengh hnangv mbuo za'gengh jangx mbuo zuqc lorz buatc Tin-Hungh nor, gengh jorm nyei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zaah mangc gaax ih zanc mbuo nyei sienx fim nyei Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh naaiv, mbuo mbuoqc hnyouv buangv hnyouv Tin-Hungh naaiv, ih zanc nor hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv, caux wuov zanc mbuo jangx buatc Tin-Hungh, lorz buatc Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, hnangv norm dorngx mbuo gauh camv jiex. Ih zanc mbuo gauh hnamv Tin-Hungh fai dongh wuov zanc mbuo gauh hnamv Tin-Hungh oc? Wuov zanc mbuo gauh hnamv, wuov zanc mbuo gauh jorm Tin-Hungh fai gauh fu-sux Tin-Hungh fai? Ih zanc mbuo gauh jorm fai gauh fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo maengc? Has there ever been a time in our life when we were closer to God than we are right now? If so, why? Nobody is holding us back. Mbuo mangc oc, gorngv mbuo nyei sienx fim gauh nitv fatv Tin-Hungh wuov zanc nyei ziangh hoc, mbuo gauh buangv hnyouv Tin-Hungh dongh wuov zanc nyei jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo gauh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo gauh oix fu-sux Tin-Hungh, oix zoux Tin-Hungh nyei gong jiex daaih nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo mv oix naaic, zuqc hnyouv, zaah gau zuqc hnyouv. Who's holding us back oc? Haaix dauh nqaeqv mbuo? Haaix dauh zoux bun mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh? Oc, who's holding us back? Right? Haaix dauh oc? We are as close to God as we choose to be. We can have as much of God as we want to. We can be as passionate as we want on serving God as we want to. Mbuo oix nitv Tin-Hungh fatv ndongc haaix daaih yiem mbuo ganh aqv. Mbuo oix hnamv Tin-Hungh ndongc haaix daaih yiem mbuo ganh aqv. Mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ndongc haaix camv daaih yiem mbuo ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh gorngv heuc meih gorngv meih mv haih hnamv Tin-Hungh, meih mv haih fu-sux Tin-Hungh, meih mv haih mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, meih mv haih buangv hnyouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh make no decision bun meih. Yiem meih ganh oc, yiem meih ganh cuotv, yiem meih ganh nyei hnyouv cuotv, yiem meih ganh mbuoqc hnyouv Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo oc, mbuo gorngv, Ov, naaic nqemh mienh gorngv naaiv, mienh zoux naaiv oc, fai mbuo mv mbuoqc hnyouv, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh aqv oc, naaic mv zeiz mbuo. Bottom line, mbuo nyei decision, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh. Se dangh mbuo mv oix zoux, mbuo mv haih mingh guaix haaix dauh, mbuo mv haih mingh gorngv haaix dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo mbuoqc hnyouv mingh bun yietc puix mbuo hmien jieqv nzengc nor oc, zinh jieqv nzengc nor, mbuo zuqc mbuoqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo se dangh haih zoux duqv mingh. Mbuo zoux nyei mbuo sienx fim se dangh mv haih participate jienv mingh oc. Mbuo sienx fim se dangh mv haih zaanv jienv njiec, hei jienv njiec, hei jienv njiec yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc buangv hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo se haih passionately serving God oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic